amigos? Estamos nuevamente una vez más aquí en Invokers Tournament. En esta vez estamos con nuestro invitado especial de hoy, Gracia 3. Veamos qué hay. Y en la pantalla de Krulk, mi mejor asset en la jungla de Ort. Y ya entramos. Espero que este video salga bien, porque tengo problemas en hacer videos. Hay veces no salen los videos. Este es mi perfil. Este es la espalda, perfil y enfrente. Nos llevamos esta vez a Tronor y a Desert Rider. ¿Y qué más? Nos llevamos fuerza, ¿verdad? No nos llevamos MP. Nos llevamos fuerza. Constitución, no. Un poquito de fuerza. Entonces nuestros impactos son 673. Más o menos. Sí, no diga nada, cállese. Armando hoyos, para quienes los conozcan. Spider, ¿cómo? Brigade, something like that. The battle has begun. Yo siempre me voy en medio porque ya estoy acostumbrado. Boop. Bloop. Bloop. Big time. Oh, Spider big time. Spider. Ooh. That's a cool name. Mira, le disparo de aquí. Y he fallado todas, ¿eh? No se medreten, amigos, que el ruido que se oye es porque están celebrando el 4 de julio, que es la independencia de los Estados Unidos. For all my friends who celebrating the 4th of July, congratulations. Have a wonderful barbecue. Don't you know I am hitting you? Look. Oops. It's a massacre.
Come on, I'm not even that strong. You saw my resistances. Mis resistencias son muy bajas. Apenas ni tengo 10, creo. O sí, tal vez un 10 que otro. Spider big time. Watch out, friend. Watch out, la lluvia, la lluvia. Raindrops are falling on my head. Sorry, I stole it. Quítate de ahí, te van a matar, friend. Uy, a mí me mataron. Raindrops keep falling on my head, but that doesn't mean mine will soon be turning red. Crying is not for me, cause boom, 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 boom. I need energy. I need this HP, health power. Sometimes you make the wrong choices on the avatars you choose to transform to, you know. Como por ejemplo ahí me hubiera transformado mejor en Desert Rider y lo hubiera matado más que alguno. No, no me vas a agarrar con la lluvia. Lluvia, tus besos fríos como la lluvia, que gota a gota fueron. No me la sé. Una arañita. No vamos ahí. Vamos a esperar un poco. Me han ganado porque son 3 contra 1. Van para arriba. Esa bomba explota y se los acaba. ¿Qué pasa? ¿Tengo lag?
dice? Luffy Hero, Luffy Keko, Luffy Checo, something like that. Mateus, Spider the Big Time, Selvas 1205. Bueno, y eso es todo, amigos. Los esperamos para el próximo video. Bye bye.